Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Ajukulu, unammisut tassa aallarteqqipput. Unammineq nummer 3-nngorniunneq pissanganartoq. Pissangagisarput Aila Bibi Knudsen. Qujanartumik. Suu. Piareeqqissimavoq. Suu, aamma sungiusaasuat Mia Egede Rasmussen pillorissaasutut nangiartuisartoq fysioterapeutitut ilinniarsimasuuvoq. Taanna aamma iligiinnut qujanarunaqaaq. Eqqaava Miap aamma tassa sassasinnerusarlutik qeqqani, soorlu uani takuarput iluatsippaat Panu P. Grønvold isertitseriarnerani siuarfigamikku målit uniorai. Kisianni ingerlatiinnaat takuarput qanoq Aila Bibi Knudsen piareersimaqqissaarfigineqartiginersoq, arsarluunniit sui tigunngikkaa. Siuarfigineqartoq. Nukaaka P. Lyberthip sassarterfigipallappaa. Tunngappaa arsaq. Aap. Aamma imminnut naaffigisoorput. Paaneqaranilu Tanja Christiansen. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa taakku Eeriup eqqaasai sukkasuumik saassusseriataartarnerit aallarteqqinnissaat iluatsippaat. Uani saassusseriarnermi. 18-13. Aamma. Uani unamminermi siullermeerluni Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Ungasingaatsiaminngaanniit. Naqqat tungaanut. Ja. Aana. Qulaatigoornagu. Ja, arriitsinnaat takussavarput. Tassa ungasippoq. Kisianni takuat, ja. Isertitseriallaqqissusaa tassani takusinnaavarput. Akuttupput arnat, ja, assammik arsartartut aamma ungasitsigisuminngaanniit. Ingammik aamma una målmandi oqarsinnaavugut illuatungaaneertillugu arsaq illuatungaanut inissikkamiuk. Amerlanngillat aamma taamaalisartut. Målmandi illuatungaaneertilluaraluarpaa. Ja. Taamaattorli aamma arsaq illuatungaaneertippallaarlugu nalunaaqutaq. Unitsinngillalaariarlugu arsaq aaneqaqqaassammat. Uani Maajap Motzfeldt Skovgaard illuatungaa ammaramiuk. Målmandip aamma ilaasa taanna pikkoriffigisarpaat. Ja. Illuanut illuartuusaalaariarlutik. Ja. Illuanut tungaaneertinniarsarisarlugit. Panu P. Grønvold isertitsivoq. Uani sassarfiginnginnamikku K-33-miut aajuna takuarput. Ingerlaannarlu. Taanna tassa atorluarpaa. Eqqartorsimagaluarpaat sassapallannerusariaqartussallutik. Uku unammisut piareerpata angutit bronzennanniittussat tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk, taakku unamminerat marlup qeqqa aallartissaaq. Una sivitsorneqariasaanngippat unammineq. Kisianni K-33 taava minutsini kingullerni 26-ni arsarluarnerulertariaqarpoq. Uani iluatsippaat assarsuinertik. Utaqqisinnaanerulaartariaqassagunaraluarput. Ja. Suli piffissaqaqimmat. Assersuisut inissereeramik. Aajuna ingerlaannaq assersuisut inisseqqannginnerat. Iligiinneersup Ajaja Silasenip atorluarlugu. Tassa pikkorippoq assut. Ilummut pulariallaqqikkami assut Ajaja. Inersimasut arnat nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit immaqa pissanganarsinnaavoq Ajaas Silassen isorlerpaat arsartillugu, ukua paarsisorisani unammillersinnaajuaannaramigit taamaattumik isorlerpaatillugu kakkaak. Aana, tassa takuarput atorluaraa assersuisut inissilluaqqannginnerat. Qartuleruttorlugu taakani isuaniitsillugu. Nunanut allanut unammisartugut eqqarsaatigalugit. Aamma pissanganarsinnaavoq tassaniitillugu ukua pikkorissut. Nunanut allanut unammisartutsinniittut Nicky Frank Hansenikkut allallu isersimaqatigalugit qanoq issagaluarpamita. Taamaappoq. Tassa. Qujanartumik nunanut allanut sungiusaasoq Anders Friis aamma isiginnaarpoq. Aamma nalunngilara siornatigut malugisarnikuugaa. Najannguaq Vetterlein isertitsivoq. 21-15. Naqqatigoortut taakku isertarput. Taliisa nalaatigoortut taakku isertut. Amerlanerit Maja Skovgaard Motzfeldt målimiittuutillugu. Ikiuna HK isertitsivoq. Målit arfineq-marlunngorput. Iligiit siuaqqaneranni. Tassa tappikuunaarpat. Ja. Annaattussaassagamiuk. Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq. Målit arfineq-pingasunngorput. Team timeout. K-33 siusingaatsiartumik mumereernermi pisariaqartilersinnaavaa. Qujanartumik immikkoortut siullermik ataasiinnaq atoramik tassa marlunnik periarfissaqarput. Immikkoortup aappaani. Panna Motzfeldt isertitsivoq. Tappikani utaqqiinnarami. Målimiit tunniuteriagaa tillikkamiuk. Aap. Iligiit aamma ukua SAK-mi arsaqatigiittariaqartut eqqaassanngikkaanni Iligiinni assigiinngitsuninngaanniit katersaasut qiimaqatigiilluaqaat aamma. Mateq allarterneqalaagallassaaq. Minutsini marlunni inissinneqarpoq. Mikael Kielsen. Takussaavoq Iligiit allaannik sungiusarsimanersut, kisianni sungiusaqatigiinneqarpianngillat ukua. Suu, kisianni aamma assammi arsarnerup iluani paasinnillaqqeqigamik sungiusarsimanngikkaluarlutik innersuussutit ersarilluarpata aamma malissinnaalluarpaat. Maja Motzfeldt Skovgaard siullerpaavoq. Tappikuuna nissut tungaatigoortuunngitsut Tamapajaavisa asseqattaarpai. Isertinngeqqalaarpaa Kiuna HK-p. Assersuinermi Kiuna aniartortarpoq taavalu Arnannguaq Steenholdt isertarluni. Tonny Motzfeldt, Titarnerup killianut. Iluatsingajavikkaluarpaammi. Tunniuteriarnera sukkanerpaarsuunngikkaluartoq. Johnny Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Pornap misilittagaqarluarnini tassani atorluarpaa tigutikkami. Aap. Tanniap aamma ajalaaginnartussaagaluarpaa tigummiinnarnagu. K-33 Parsartui maanna tamarmiulerput. Naasorpaalli K-33-miut. Amerlanerullutik atorluanngitsoorpaat uggornaraluartumik. Suu aamma arsaq ingerlanera sukkarujussuannginnami ukulu aamma assersuinermi misilittagaqarluartut unammisaat piareersimalluarlutik. Periarfissarsiorput Iligiit. Susie Larsen piareersimalluarpoq. Suli sekundit 30. Team timeout. Pas på, at I ikke begynder at stresse nu, okay? Der er god tid endnu, vi skal nok nå det. I kontra, aldrig nogensinde spille en fløj. Fløj, bliv nede i hjørnet. I kontra, okay? Det er backsene og playmakeren, der skal styre spillet der, okay? Store kryds, vi har aftalt. Kør nu, det store kryds, vi har aftalt. I angrebet. Søg mere mod mål. I spiller sidelæns igen, okay? Nanook og Susie bytter jer i forsvar og angreb, okay? Find nu den gode humør. Find nu gejsten. 15 minutter, Sukkasuumik saassussinermi arsarfiup silissusaata atorluarneqarnissaa taanna Mia Egede Rasmussenip eqqartorpaa. Nillianerat eqqarsaatigissagunik piumasorujussuupput angummannissamut. Suu. Målit uku nikingassutaasut arfineq-marluk. Angumerusuttorujussuugaat. Taamaalillutik tassa uani amerlanerunertik ataatsimik sekundsini suli 20-ni atorluartariaqarpaat isertitsiffigalugu. Aamma målimiittoq. Ja, målimiittoq. Tassa tallimanik assigisinnaatilluni Maja Motzfeldt Skovgaard isertitsiffiuminaattorujussuussagami. Aamma ilisaqarpiannginnami taakani isuata tungaaninngaanniit 1,86-imi angissusilik isertitsiffiginiassagaanni immikkoortup aappaani assersuisunit ikiorneqarluartoq. Ja. Maasianni arlaannagassaassanginnami. Aamma Susie Larsen assiilluartorujussuuvoq. Naluarpoq. Ja, kisianni strafferlutik isertitseriassapput aamma taama aalajangertoqarnera assortorneqanngivippoq. Panu P. Grønvold takanna piareerpoq. Isertillugulu. Tassa oqaatiginiarlugu una immikkoortup aappaani assut Maja Motzfeldt Skovgaard inissilluaqattaarami uku sinaaniittut isertitseriaraangata immikkoortoq siullermi utaqqeqqaaginnartarami massakkut siuarfigalugit qasseqattaaramiuk arlaannik iliuuseqartinniarsaralugit. Saappallaangajavilluni. Apeqqutaasimasoq. Dommeri naliliivoq. Tassuuna unammineq qanorluunniit naammassineqaraluarpat K-33 tassa takuaa 2019-imi kingullermi peqataanermi kingorna aatsaat peqataaqqinnerminni sineriammi iligiinnut allanut sanilliullutik qanoq inissisimanerlutik. Taamaasillutik aamma sungiusarnerminni tunngavissaqalissapput suatungaa suliarisariaqarnerlugu. Aamma neriunaraluarpoq siunissami pisariaqarunnaassasoq iligiinnik pilersitseqqaarluni inersimasut pissartanngorniunneranni aammami inuusuttut pissartanngorniunneranni taama pisoqarpoq. Tamanna pisariaqarunnaassasoq klubbit illoqarfinni assigiinngitsuneersut peqataanerisigut taama pisoqartalissasoq. SASSIP uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taakani talerpiata tungaaniittarneq aamma illuatungaaniinnermi sanilliullugu sungiusimannginneruaa, taamaattormi apuuppaa. Uani inissaqarluarami. Frikast qeqqatungaaninngaanniit. Tunisassaarukkami tamarmik. Ja. Tunisassaasinnaasut pulagamik. Pulagamik. Iminnissarsioqqullugu iserteriakkani iluatsillattaanikuullugit. Isertitseriartarnermi unammilligaata ajugaffigisaqattaarpaa. Taama oqartariaqarpugut immikkoortup aappaa matunikuuvoq sinaaninngaanniit Maja Motzfeldt Skovgaardinngaanniit. Tassa muminnerup kingorna K-33 pingasoraaginnarpoq, minutsit 17-issaat maannakkut ingerlavoq. Assersuineq aammalu målimiittuusut assiisarnera inereernermi inissilluartorujussuupput iligiit eqqarsaatigalugit. Julia Motzfeldt Steenholdt. Isertitsivoq. Isiginnaaramiuk Julia. Eqqisseqqinnaarluni. Sumi. Sumi, ja, inissaqarnersoq takulluaqqaarlugu. Minut 13-iinnanngorput. Panu P. Grønvold. Uani unamminermi arsarluarpoq aamma saassussinermiinnaanngitsoq assersuinermi. Aana Bibi Knudsen aammalu allat assersuiffimmi nalaaniittuusartut unitsilluaqattaartorujussuuai. Pernga Motzfeldt isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Team timeout Iligiinniit piumasarineqarpoq. Iluarsisissarpassuaqarunanngikkaluarput. Ja. Taamaattoq oqaloqatigiinneq qanormita eriu atorniarpaa? Paarlakaannitta akunnattoortilaartorumatigut formationi una aaqqipallalaanngualaarniarlugu. Sasha, uanerlermiilissaatit ikiuna ikunga pissaatit. Tanja anikkammat taava Pernille forsvarimi fløjussaaq. Taava misilittagaqarparsi arlarsi. Ja, backimi forsvarersi. Ila, iluatsissaaq. So, taanna aaqqipallalaanngualaarniarlugu. Paatsooruttoqannginnerussammat. Angrebsåbning. Ai. Ukorsi. Ai, tusaalaatsi. Arnannguaq. Qahai, taanna tempo, tappikani tukkuuti, tappikani tiinnassaapput, ingerlaqqissaagut, torrassuuvoq forsvari. Isertuat, piareeqqaannassaagut tassa. Suu, kikkunnukua assersuinermi sumi nikorfasussaanerat aaqqipallalaaginnarniarlugu taannaqami ilimagalugu, imatut annerusumik iluarsissaqanngillat. Målit arfineq-pingasut maanna siuarsimapput. Nummereernermi K-33 minutsit 18-inngortut maanna tallimaannarnik isertitsisippaat. Nummereernermi suliartik naammagisimaarsinnaalluarpaat. Suu. Iligiit. Arsarneq aqulluartorujussuuaat maannamut. Oppassaarpallaarpoq. Aila Bibi. Aamma arsaq katallugu. Tunniussininnguutiinnaraluartoq. Aaja Motzfeldt Skovgaard. Nummereernermi aamma arsarluarpoq. Assersuisuulluni assut toqqissisimanarunarpoq nalunagu tunorlerpaaq qanoq naatsorsuutigineqarsinnaatiginersoq. Taamaattarami. Illimmi aamma unammisartuugallaaruk ila Annguujukkut. Taamaappoq. Målimiittuusartut. Aammami allat målimiittuusarnikut. Pikkorissorsuarmik målimiittoqartut taanna assut toqqissisimassutigisaarunaramikku. Apeqqutaasorujussuusarpoq assersuinermi qanoq sukataartiginermut aammalu qaqugukkut ingerlatiinnarnissamut aalajangertarnermi qanoq målimiinnersoq. Taavalu aamma målimiittuusoq assiilluariaraangat saatungaaniittut immaqa soorlumi nukissamik tunineqaannallartartut. Aamma tassa tamakkununnga patsisaasartut soorlu isertitseriartut. Taamatut qutsissumi imaluunniit sinaatigoorujussuaq isertitseriartarnermi aatsaannguaq soorlu takusatsinni. Målimiittut arsarluartoq isertitsiffigigassagaanni sinaatigoqqissaartariaqarpasittarami tamatigut. Taamaasigaangallu aamma isertinngeqqalaalaarnissaanut periarfissaq annertuisarluni soorlu centimeterpassuit amigaatiginerat målip napasuanut tutsitsiinnarneq. Anisoqarmat. Aap. K-33. Nukaaka P. Lyberth anigallarpoq. Arsartut ilaanni apornermi kingorna qanorpiaq pisimanerpoq. Aana, aqqissinnaani. Pipi Kielsen. Ataatigut arsaq inissikkamiuk. Tassa takanuunaartut isillattaapput, qulaat tamarmik toqqavoq. Taama oqartariaqarput. Tassa. Iluatsinneqqalaarpaa, ja. Sasha Zeebip. Panu P. Grønvold aamma siuattalaarsimavoq Aila Bibi qanillillugu. Assersuinerup qanoq naammassiniarnissaa eqqarsaatigalugu assut Erik piareersaalluarsimavoq kikkut qanoq iliuuseqarfigineqassanersut isumaqatigiissutaareersimarpasippoq. Sikorsuit assersuipput. Immaqa aana Panu P. Grønvoldip anersaartulaarnissaanut pisariaqartileraa. Suliassarujussuaq naammassinikuuaa. Unamminerup tamaanga killinnerani minutsit arfineq-pingasuinnanngorneranni. Iligiit taama inissisimaneranni aamma pissutaaqataasorujussuuvoq. Aamma aasiit assersuinermi. Ja. Qanoq iluaqutaatiginera takuarput. Arsarluarnerpaat toqqagassat ilagilluinnarpaat. Tassa uani taanna unamminermi. Qularnanngilaq. Toqqaasuussaaq una tamakkerlugu arnat nunanut allanut unammisartuinnaq sungiusaasoq Anders Friis. Toqqanngippagu nunanut tamakkerlugu sungiusaasuunera eqqartoqqilaartariaqassaaq. Susie Larsen assilluavippoq. Sinaaniit isertitsereertumut. Arlaatigut taamatut Aila Bibi siuarfigineqaraangat mikisilaartartuugaanni pakki arlaannut takulaarlugu malinnaassanersoq assersuisua imaluunniit misilinniutigiinnarlugu qanorpiaq pisoqassanersoq. Imaluunniit aamma iserlerpaanngorteriarlugu isuata tungaaninngaanniit qeqqata tungaanut arpalluni. Qallunaatut 40 årgangemik taasagaanni pissiffissarsiortinneqartarsinnaavoq aamma. Aa, aammalu immaqa titarnerup killinganiit anillalluni asseriartulaarlugu taanna assersuisua. Suatungerpiaaninngaanniit Iligiit isertitsipput. Saamittaat. Tanja Johansen isertitsivoq. Team timeout, K33-miit. Ja. Med ni mål, det er vores egen skyld, det her, okay? Kom nu her, de sidste 7 minutter. Lad os nu få sluttet den her kamp af ordentligt, okay? Vi begynder at komme for tæt på igen. Det er det, der sker, når vi bliver trætte, som vi har snakket om. Lige nu er det Naja Nuka, der er højre bak. Yes. Rundgang venstre. Yes. Lad være med at lave de her dumme afleveringer, og lad være med at køre som fanden. Så hellere lad bolden køre videre. Chancen skal nok komme, okay? Kom nu det sidste her. Giv en god energi det sidste. Allannguinissaq pisinnaajunnaarummat unamminerup sapinngisamik pitsaanerpaamik naammassiniarnissaa pinerullugu Mia Egede Rasmussen arsartuminut oqaluppoq. Minutsit arfinillit sekundillu qulit kingulliit naammassilluarneq. Massakkut aamma Mia eqqaasaatut minutsit kingulliit dommerit samminiarsarivallaartoramikku. Mia eqqaavaa tassa nammineq pisuussutigisaminnik taamatut inisseqqallutik. Suu, iluatsinngitsunut akisussaatitsiussarsiortoqartarami. Taamaappoq. Dommerinut tukkajuttarluni. Nuka Christiansen sakattarneqarsimammat. Straffe. Straffe. Aila Bibi appakaannerani. attorneqarsimasoq dommerit nalilerpaat feltip iluatigullu assersuisoqarsimalluni. Isertitseriartussatut tikkuarneqarpoq. Aammalu inissilluarnerusinnaanngitsumik. Teqeqqorpiaatigut. Inissillugu. Aajuna. Ikkaak. Taamaappoq. 28-20. Tanja Christiansen. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Periarfissarujussuaq. Suu. Tisarnerup killiani pissarsiariasaaraluarpaat K-33-miut. Aamma takkuteriasaaruttormat isertitseriartussat. Tupakkunaarneq. Taama pisoqarnissaa ilimasunnginnermi piareersimaffiginnginnamiuk. Iligiit periarfissarsiorput. Arnannguaq Steenholdt Parsaq tigunngitsiulaaramiuk. K-33. 21-ersinnaapput isertitsisinnaaguni uani. Aamma, inissilluaqalugu. Naja Nuka Bjerre Christiansen. Tunnermini annerpasikkami taarsertikkiartupallappoq. Anuaa qilusoornerunersoq imaluunniit seeqqoq uani pineqarnersoq. Uissu qilusoornerinnaajumaartoq. Tigusinnaanngilaa. Ja. Katakkamiuk. Aamma. Aamma taamatut. Tamarmik. Taamaaleqattaarput. Kiagussaqigamik. Ja. Taamaalinerani. Assaat kiagunnermik taama isumutsersimatillugit arsap tigummilluarnissaa ajornakusoornerulertarami qanorluunniit nipeqqutassaaserneqarsimatiginaluaruni. Tassa uku unammisut naammassippata bronzenanniutissapput Nuuk aamma Aqissiaq angutini. Taakku unamminerat. Aamma. Pakaassuulluni aamma soorluuna kinguneqartitsilersoq. Mianersoqqussummik. Aala Peter Knudsen. Minutsini marlunni. Ja, aap. Uani uppakaattoq. Tigugamiuk. 30-21. Naammassilluarnissaanut K-33 periarfissarsiorpoq. Aamma paarlatsissaqarniarnikkut iligiit aamma inissisimalluarnerugamik uani. Taanna malunnerami. Unamminermi. Uku inuusuttut SAK-mi unammisartuusut inuusuttunut pissartanngorniuteqqammisut taavalu illit allat sineriamminngaanneersut aamma Nuummeersortaqartut taakku qasuersaarnissamut periarfissaq Arnannguaq Steenholdt salleqittaallualaavikkaluarpoq. Ja, salleqittaalluavikkaluarpoq. Assersuisut tunniuttuusaarneranut. Aamma ingerlaannaq kontra. Aap. Iluatsippaa tamatumuuna. Arnannguaq Steenholdtip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa taamaasilluni iligiit aamma tinersimasut pissartanngorniunneranni ukioq manna bronzennattussanngorput. Målinik qulinik siuaqqapput. Qanorluunniit pisoqaleraluartoq. K-33 illersuisui. Suli taamaapput. Alianaaqaat. Suu. Talittulerneqarpoq. Taanna Motzfeldt uani. Qanorpiaq. Straffilu. Tassipaallu 32-raartik, taamaalillutik iligiit. Ukioq manna Grønlandsbanken GM 2022 bronzennapput, nummer tre-nngortik, K-1933 firenngortut. Nuannaartorujussuupput. SAK-mi arsaqataasut uku arlallit siorna bronzennanniuteqataapput. Tassani bronzennanniunnermi Nagdlunguaq Qujassaninngaanneersoq ajugaavoq. Taamaasillutik inersimasuni bronze ujammit. Imaluunniit inersimasuni ujaminneqataaneq siullerpaamik uku iligiinneersut siorna SAK-mut unammeqataasut siullerpaamik inersimasuni taamaasillutik ujaminnapput imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Ja. Arsarluaqigami aamma. Arsarluaqigami aamma taakku marluk periarfissaalluaramik Panu P. Grønvold aamma Ajaja Silassen. Assorujussuaq. Appakaalluaqattaarluni tupigami. Aajukualu K-33-miut. Tapersersuilluaqisunut qujapput. Taamaasilluni 2022-mi Grønlandsbanken Senior GM-imi K-33 aamma iligiit peqataanerat naammassivoq. Taava maanna kissasserlutik aallartilerput. Angutini bronzennanniuttussat timersoqatigiiffik Nuuk aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Taakku aallartileriarpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.